Coucou les filles! Bon matin! Bon matin! Bon matin! Bon matin. Bon matin! Annabelle, est-ce que tu sais qu'est-ce qu'on va faire aujourd'hui? On va aller à le magasin qui a des jeux, puis Et comment ça s'appelle? On va aller au marché au marché en bail, champêtre. champagne. Oui, c'est ça. Oh, puis il y a plein d'enfants, puis qu'on joue. Ouais. Bacon. Avec ta barbe peut-être. Ouais. La barbe de gars encore. Tu as pris ça pour tourner? Ouais. Regarde. Intense. Dans le filet barbecue. On dirait que ça date d'ouvrir. Hein, Flo-Flo? Tu l'aimes, ton papa? Oui. Hein. Bon appétit tout le monde. Bon appétit, Florence. C'est ta monte. Encore. Encore? C'est-tu bon? Qu'est-ce que tu veux? Fini? Fini. T'as ça dans ta bouche? T'aurais pu t'étouffer. Qu'est-ce qu'il y a dans sa bouche? Du smoothie. Florence est en train de se chicaner avec Siri. Je ne vois pas ce que vous entendez par il. Souhaitez-vous Écris petit loup. Écrire à petit loup. Écrire à petit loup. Je ne vois pas de petit filou dans votre carré d'adresse. D'accord. Que voulez-vous dire à petit loup? Que veux-tu dire à petit loup? Allumé. Allumé. Annulé. Est-ce que je l'envoie? Ouais. Ouais. Tu chantes? Chante. Do. Do, do. Coucou. Alors, on est... Pas coucou. On est revenu du marché champêtre, puis au fond, on a juste acheté 2 choses, là. Mais il aurait fallu qu'on achète d'autres affaires, mais je sais pas pourquoi. Sur le coup, je n'avais pas catché c'était quoi. Mais je vais vous montrer ce qu'on a acheté. Au fond, on a acheté 1,5 livres, je crois, de fraises. Puis on a acheté la farine d'émeudre. Fait que c'est comme plus nourrissant que le blé, là. Mais pourquoi que c'est pas sur... pourquoi que c'est pas beaucoup sur le marché, au fond? C'est ce que mon mari m'a raconté, parce que lui, il s'informe toujours sur tout, là. Supposément que pour une même superficie, mettons que le cultivateur, il a du blé, ben ça, il va avoir beaucoup plus de blé à la fin que si, mettons, il fait un champ d'épaule, là. Fait que c'est pour ça que supposément qu'il n'y en a pas beaucoup sur le marché. Mais c'est ça. L'année passée, on avait acheté des biscottis fait avec cette farine-là, puis il était vraiment super bon. Puis on avait acheté aussi un pain. Puis en tout cas, là, il y avait encore des pains, mais on a décidé de prendre la farine. C'est vraiment long. Mes filles sont parties avec Frédéric, là. Mais c'est long. Puis Olivier fait toto. Petit homme.
Aujourd'hui, il fait vraiment pas chaud. Là. Il annonçait beau soleil, pas de nuages. Puis finalement, c'est vraiment nuageux. Puis c'est comme nuageux pluie. Là. Fait que je sais pas trop s'il va mouiller ou si ça va juste passer en vent. Mais c'est pas le cas. Si vous êtes capable de voir. Voilà. Quand on s'est réveillé à matin, c'était vraiment bleu-bleu. En tout cas, en espérant qu'on va pouvoir être capable de faire nos choses dehors, là, ça va peut-être être plus agréable aussi, dans le sens que le soleil va moins taper sur nous. Fait peut-être que ça va être plus facile, qu'on va avoir moins chaud pis tout. Ma piscine est partie parce qu'on a fini le pavé où on met notre filtreur puis moteur. Puis c'est ça. Dans le fond, on a fait le traitement choc du début. Là, il nous reste mon mari a passé comme 3 fois la balayeuse, mais il nous reste encore vraiment gros du stock dans le fond. Puis je trouve qu'il y a vraiment beaucoup de sable. Là. Ça m'inquiète un petit peu. Là. Je me dis, mon Dieu, c'est-tu le sable du filtreur qui est sorti? Je sais pas si c'est possible, mais en tout cas, on verra. Là. Bon, donc là, il est 1h37. Puis je suis en train de faire le dîner. Ouais, on a déjeuné tard, fait qu'on va dîner tard. Puis j'ai fait des souvlaki de poulet qui sont en train de cuire dans le barbecue là-bas. Fait que c'est ça. Au fond, en attendant la cuisson, je vais m'enligner pour vider le lave-vaisselle, remplir le lave-vaisselle, vider le sèche-vaisselle et faire la vaisselle. Donc c'est ce que je vais faire pendant ce temps. Puis le mari est en train de désherber le jardin, fait que je vais être capable de vous montrer après le jardin, il a l'air de quoi maintenant. Parce que ça a poussé. Fait que je vais vous montrer ça tantôt. Voilà! 20 minutes plus tard. On va voir si c'est prêt. C'est bon, les cocottes? Oh! C'est prêt! Je suis en train de faire mon gâteau au fromage, puis je suis violente, ça a l'air. Je viens de casser ça. Fait que, mon Dieu, je suis forte, ça n'a pas de bon sens. Mais bon, c'est ça, là, j'ai mélangé ma chapelure avec du beurre et des flocons de coconut. Puis là, ben, je vais faire le reste, là. C'est une recette sur Kraft. Non, Philadelphia. Ouais. Ok, ça va l'air de ça. Je serais sûrement pas assez bonne pour que ça ait l'air de ça, là, mais... Fait que là, c'est ça que je suis en train de faire. Et après ça, je vais aller aider le mari dehors. Hello, focus! Chante! Saute! Descendre en bas. Tu veux descendre en bas? C'est fou, hein? Ça me fait capoter. Tu veux descendre? C'est ça le but. Qu'est-ce qu'on est en train de faire? On est en train de planter le petit arbre bébé. On va planter le lilas. Oui. Fait que là, il faut tout enlever les racines. On va enlever le vieux lilas. Il était rendu gros, hein? Il était mort. Il était mort. Là, il meurt. Il a tombé l'année passée. On a rangé le jardin. Fait que ici, c'est des oignons rouges. Ça, c'est des courges, je crois. Mais je suis pas certaine. C'est soit ça, ou soit là, les courges. Mais je pense que c'est ceux-là. C'est le courge spaghetti. Fait que si, en tout cas, l'inverse ou ça, là, sinon c'est des courgettes, des zucchini, là. Là, j'ai mes oignons verts qui poussent. En arrière, j'ai des petites fèves jaunes. Ici, j'ai du concombre. Puis là-bas, c'est des plants de maïs. Ici, j'ai du chou cal. Puis cette rangée-là, -là, c'est des carottes. Sauf que c'était comme des carottes des graines en rouleau. Là. Puis ça fonctionne jamais ici, des graines en rouleau. Fait que là, on en a replanté des normales, là, comme ça. Fait que
l'année passée, c'est ça qu'on avait fait, puis il avait poussé, tandis que les autres années d'avant, on prenait tout le temps des rouleaux, puis ça marchait pas. Fait qu'on va essayer comme ça. Puis, c'est ça, on est en train de dessoucher. On exclut la personne qui parle. Hein? Parce que c'est pas moi l'homme fort de la maison. Hein? Surtout pas enceinte. Sinon, c'est toi. On a deux petits tomboys ici. Puis là, tantôt, j'ai commencé à désherber là. Mais oh my god, que c'est long. Vraiment décourageant, là. C'est parce qu'on a vraiment trop laissé l'année passée, au fond. Je vous l'ai déjà expliqué, mais je l'ai laissé tel quel. Dans le fond, je l'ai fait au printemps, puis après ça, je l'ai pu désherber parce qu'on avait enlevé tout le pavé, puis ça prenait comme tout cet espace-là. Il y avait 3 rangées. Fait que c'est pour ça. Puis on va mettre ça pour pas que la mauvaise herbe pousse trop. Puis encore une fois, ma batterie est en train de mourir. C'est poche, mais bon. J'espère que... Je pense que je vais aller la recharger tout de suite parce que ce soir, on aimerait ça faire un feu, là. C'est cool que j'ai cette batterie pour le reste de la journée. Puis là, il est environ 6 heures du soir, donc je vais aller tout de suite plugger la batterie. Ma batterie est rechargée, juste à temps pour le souper. Ok, on mange. Grosse gastronomie. C'est drôle. C'est chinoise. Ça y est. Le vent semble être favorable pour l'instant. Espérons que vous continuez. Regarde, maman, j'ai pilate chinoise. Bon appétit tout le monde. Bon appétit. Bon appétit Olivier. Oui, Bon appétit mon amour. Bon appétit. Vas-y. Boucher. Miam, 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 bon. miam, miam. Je vais prendre la deuxième que tu veux. Je veux parler avec maman. Encore meilleur? Ça goûte le secret du grand-papa. Ouais, c'est ça. Comment? Ouais, Madame Bouche de Ketchup, qu'est-ce qu'il y a? Je vais prendre une bouteille. Vas-y, montre-moi ça. C'est bon, c'est bon. Merci. Vas-y. Puis, Olivier, il n'a plus. Moi non plus, il m'en reste presque plus. Je viens de me mettre ça. C'est un produit d'Avon en France. Ça s'appelle le Bug Guard Plus. Oui, je m'en viens. Pour celles qui connaissent un peu les produits Avon, là, vous devez sûrement savoir que les produits... juste avec mon capuchon. En tout cas, les produits Skin So Soft, ils sont vraiment recherchés comme pour leur action anti-bébite. C'est comme une utilisation qui a pas rapport avec le but comme de la création de ce produit-là. Mais ça marchait tellement dans le fond qu'ils ont décidé de faire Skin So Soft. Ils ont décidé de faire un insectifuge au fond. Puis ce qui est le fun avec cet insectifuge-là, c'est que, comme vous savez, il y a beaucoup de tiques présentement au Québec. Là. En tout cas, les Québécoises doivent le savoir. Puis, dans le fond, ils repoussent les tiques pendant 6 à 8. Je me souviens plus exactement c'est combien d'heures, en tout cas. Puis, les moustiques pendant 4 heures, je crois. Fait que, voilà. Donc, je vous le conseille. Coucou! D'accord. On peut prendre une photo. Non, c'est pas une photo, je suis en train de faire une vidéo. Mais moi aussi, je veux faire une vidéo, s'il me plaît. Ouais, t'as encore la bouche pleine de ketchup. Yark. Ouais. Que là, on est en train de faire notre petit feu. Puis, le papa est allé changer la couche d'Olivier. Là, je sais pas, il est rendu quelle heure, là. Il doit être à peu près 8h. 8h30 peut-être. Non. Fait que on va faire les petits guimauves, puis après ça, ça va être le dodo des enfants. Oui.
Oui, on est dû pour remettre du bois, mais c'est papa qui va remettre du bois. Mais ça faut dire quelque chose, faut Oui, dire quelque recule. Vas-y. quand on va mettre les guimauves, ça faut remettre les guimauves, ça faut remettre les guimauves. Oui, d'accord. Bon, donc les enfants sont couchés, il est 10h30. Puis, moi aussi, dans le fond, je m'apprête à me coucher là, parce que je suis vraiment fatiguée, on a une grosse journée. Puis demain, ça va être une autre grosse journée parce qu'on va encore travailler dehors. Là. Fait que je vous dis à toute bonne nuit. Bye!